yapıyorsun? Oyun oynuyorum, ne oldu? Çok sıkıldım ya. Git televizyon falan izle, ne yapayım? Allah Allah. Ya biraz kalk da ben oynayayım ya. Sen çok oturdun. Ya git başımdan. Sadece senin bilgisayarınla uyan. Kalksana. Benimle kalkmıyorum. Ya anne ya. Ağlama. Abi ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum, ne oldu? Çok sıkıldım ya. Git televizyon falan izle, ne yapayım? Allah Allah. Ya biraz kalk da ben oynayayım ya. Sen çok oturdun. Ya git başımdan. Sadece senin bilgisayarınla uyan. Kalksana. Benimle kalkmıyorum. Ya anne ya. Ağlama.